sokbaikha Bubagrani program o, meet and greet da Bubagra program o. Koibar khaikha nai. Ye, ye, ye. Chwng tabuk tei waisa rehearsal khainani phailaijak. Aswk man bai kho, bagwi rehearsal khaina phailaijak. Norok miya nugwi tongkha na chwng haino horo laijak se. Music. Sal swnai sai phaikha, hor mwnak mesene. Mwsanai mai gorong moto. Jotono sari kaham, phiyaba chwng tabuk phaisa phijak, Rajakhor Agulini town hall o, tini oro Maharaj ni program tongo, phiyaba chwng oro tini sikla sikli, bura buri joto phai phaijak, phiyaba norok chini channel no nai tongdi, phiya chwng oro je Maharaj phaimani bahai khe chini Tiprasa rokno, tamo kok koi mani tamo kok sanai abo norokno phunuknai, norok nai tongdi. Phiyaba chwng tabuk kaisa kainwi no kok sungwi phunuknai, norok tabuk phai tongdi. Phiya nwng tini oro phai bahai ma tongkha? O, ang belai tongthokha. Nwng oro tamoni bai phaimani, ang khe sai khna rwdi khe. O, chwng khai swlaijak band kaisa form khalaikha chwng chini college mates rok, hwnkhe chwng omo tini perform khaina haikha oro. Nwng khe bo college ni hwnkhe phaikha? Holy Cross College. Oro phainai nwng tini bahai feel ma khai? Tini chwng puila perform khainai chini swlaijak band, hwnkhe chwng chini swlaijak band no tini represent khaina bagwi onek tongthokjak ta. Belai tongthogo. Phiyaba norok nukha na chwng tabuk takhuk khoroksa kok sai phunukha, haino hai tabuk chini bubagra phai phaina, phainai yang, norok nugwi mankha na sikla sikli chini joto borok yang phai phaijak, yang bo joto phai phaijak, mwnai nwng tini oro tamoni bai phaimani khe sai khna rwdi. Mwnai nwng sai khna tamoni bai phaimani. Mwnai, mwnai ya, tamoni bai phaikha. Bo college hoite phaikha noro? Women's College ni hoite phaio. Takhuk, chwng tabuk sinijak khoroksa malaikha, onek din pore biyang khali thangkha laijak. Haino hai norok nai tongdi, Maharaj tabuk phainai, haino hai norok nai tongdi, hambai. Hwnkhe norok khna khna thaichuk ani nang nungya sambadik eba nangmani no, nangmani sambadik ani belai no chubakha bo, hwnkhe bo kok samarok khna khna tabuk nai tongdi bubagra phai tongo. Joto Tipra Mothani siklarokno gana phai bubagra logi rwna bagwi. Tei choi tei khe joto bubagra ayuk lokthung hinwi khorang tisana bagwi. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Kokno bubagra bai share khlai norok je program choli, choli, choli. So, tabuk thangte thangte Hingke no dara song bai malaikha. Bo dara song obo norok sini tongwi khena Bihu Tiprasa. Ego yang no dara phaidi ba. Okay. Hello everyone, so norok nai tongo MTK Production. MTK Official manai ni channel. O channel tini first time ang nukjagwi tongo. Yang view rok tongo uklogo. Tripur, say something. Hello guys, kaham da? Promote khaidi. Kaham da, jotono? O channel bai promote. O channel jotono subscribe khaibai di and share khaibai di, like khaibai di jotono. Je Bihu supporter rok jotono o channel o phaidi because of video song to. 1K. Hingke hambai dara songno, hambai dara. Tebo kaham khaidi vlog, songni vlog daily daily naio. Norok naidi do, bo kusu kaham kaham vlog naio. Dara hingke. Jotono ani channel no subscribe khaidi, tei video songno share khaidi and like khaidi. Bo chini brother. Okay, brother, thank you. Hingke yang ne kini sing chinai ne ki first time and vlog o phai jango. Please kisa short khe kok sadi. Boni channel no like khaidi, subscribe khaidi, share khaidi. Aswk sanai. Nwng bahai aswk view rok malai tongsa. Ha? Danger plus nwng. Malai khata. Ni shooting bor cholnai? Shooting, ang shooting ko 20 February ni pore choliwan ta. Oh. Oborok wai go contest ni winner rok no. Winner rok ma kha. Yang dara song kok sego kintu kaham khai. Kaham khai sadi. Hello. Yeah, what's up? Bai tong bai. Dara kisa short khe ani viewers rok bai kisa kok kwtwi khe sai khna. Ni channel kwtal da. So, bini channel no subscribe khaidi and like rwdi, comment rwdi. Ani mwkhang phaikha jokhon. So, chini tini performance tongo and chini upcoming je video phainai tongo, I Need You 2.0, ang borok guitar guitar bo phainai tongo. So, tini ang bini vlog channel o phaikha. Not only ang, chini pura team member Bihu Tiprasa. So please, bini yang tei bo subscribe khai rwdi, tai chini yang tei bo subscribe khai di, je chini fans tongnai rok, chini fans, friends, dara, bai, kumui, basui, je tongnai, please subscribe khai di. Bo tei kwtal kwtal kaisa tamo hwnai videos kwtal kwtal tubuphainai, topic rok phano, yakhe ba tamo hwnai kothoma da hinjinai. Ang phano wngwi mano, kothoma phano wngwi mano. So, bo tubuphainai bini channel kwtal rok. Mungsa yakhe mungsa tubuphainai. So, amai ready tondi. So, like, full and subscribe tondi. Maybe bo new new topic twi phena. So, norok naibo manai. So, hambai jotono. Hambai jara no belai. Hwnkhe norok thaichuk nuk tongkhna dara song bai malai rwmani Bihu Tiprasa borok ani camera se kisa nakha tamni khe dara bai ang sinilaimani age chwrai thik rok sinio. Aboni bagwi belai no free tei friendly khe tongo chwng bo bai agini thekano. Hwnkhe tini jora mankha bo bai malainani hwnkhe malaikha. Tei borok belai no kok kaham kaham sakha nong bagwi bo naini di norok bai wngjakha abo comment khaidi, comment khaina ta pokdi. Tei subscribe chorewi khai tongdi. Subscribe o koyek din onek komi jokha, norok tam giveaway nana muchung liya da. Taratari 10K subscribe kha rwnai. Hwnkhe tini ni vlog oro no ang mwthak sinai. Tei to bwskango update rwnani jora kwrwikha. Tabuk haino chini je bwskangni restaurant o phai dibori mai sajak oro chana hinwi khalaijak. Obono naitongdi haikheno chorewi MTK Official North East tei subscribe khainadi. Bwskango teibo video kaham kaham phai tongo norok bagwi. Hambai.